Madonno, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. O pozwól, czarna Madonno, w ramiona Twoje się skryć. Пахвалений Єсус Христос, дорогі слухачі і глядачі YouTube-канала Радіо Марія. Сьогодні ми віншуємо вас са святом. І я думаю, ви всі ведаєте, що менавіта зараз, сьогодні ми усі разом, принаймні з нашими сусідами, з Польщею, святкуємо урочистість Маті Божої Ченстаховської, яку ще називають Чорною Мадонною. І тому не випадково у нашій студії сьогодні чоловік, який вирос у гэтай традиції шанування менавіта гэтай каралевы Польшчы. Мы запросили у студии айца Петра Бялевича. Пахваленый Єсус Христос. На веки вечный амин. Великий дякую за запрошение. Віншуємо Вітаю вас. Дякую. Дякую великий. Это наше свято, бо Маті Божа есть одна. Сразу хочу сказать. И она одна для нас всех. Маті Сина Божого і Маті нас, людей. Але людзі так сталася у сваёй традыцыі малююць выявы Маці Божай, так? І гэта ўжо гэтай традыцыі не стагоддзя, а тысячагоддзя. Так. І кожны абраз, які з'яўляецца нейкім чынам на тэрыторыі пэўнай краіны, калі адбываюцца нейкія незвычайныя рэчы, цуды, набывае асаблівую пашану. Так. Маючы, мабыць, людзі прыпісваюць яму нейкую магутнасць. І духовную вартасць. Так. Ценнасць такую великую. І калі тут у нас Так на што? Беларусі мы асаблівым чынам ушаноўваем пэўныя абразы і апякункай Беларусі тытулярна так лічым Маці Божую Буцлаўскую, то ў Польшчы палякі асаблівым чынам также ушаноўваюць Маці Божую Ченстаховскую. Я думаю, людзі старэйшага веку ўжо пазналі адразу той спеў, здагадаліся пра тую тэму перадачы, якая сёння будзе, бо спеў прагучаў на пачатку. І я таксама з тых, хто ведае пра гэта абраз з дзяцінства. Так. Але троху маладзейшыя могуць і не ведаць. Сёння пра Маці Божую Ченстаховскую. Айцец Пётр, раскажыце, а калі вы, можа, першыню даведаліся пра гэту ікону? No, можна сказаць, што пра Маці Божую Ченстаховскую, то, як кажуць, з малаком моей маці я даведаўся, таму што я нарадзіўся недалёка ад Ченстаховы, 100 кілометраў роўна 100 кілометраў, і пра Маці Божую Ченстаховскую ведаў зразу. Былі пілігрымкі з Опола, такі горад, там пешкі до Ченстаховы. Я не удзельнічаў у пілігрымках, но я ведаў, што ёсць пілігрымка. Гэта заўсёды ведаў, з дзяцінства. Апроч гэтага у нас дома заўсёды быў абраз Маці Божай Ченстаховскай. Побач, это таксама хочу зазначыць, з Маці Божай Вострабрамскай. Калі бацькі выязджалі з Беларусі, тады взялі з сабою Маці Божую Вострабрамскую. А ўжо Польшчы набылі абраз Маці Божай Ченстаховскай. І две гэтыя іконы, два абразы заўсёды былі ў нашым дому, і заўсёды мы ведалі, што гэта Маці Божая Ченстаховская. А будучы міністрантам з 3 класу, to księdzy brali nas zаўсёdy, jak думаю, raz, dwa, może i 3 razy w gод na pielgrzymku do Częstochowy. Autobus naнимał się nas 40-50 ministrantów wodzi na autobus i pojechali na увесь dzień w Częstochowu. I my tam byli, poznawali, malili się, pamiętali już u mnie nawet fotografia, gdzie my z księdzom siedzimy przed Jasnej Gorą i tam
все адміністранти і ksiądz наш опікун вельмі прыгожа так вспоминаецца, скажем так. Что такое Ясная гора? Ясная гора – гэта месца кляштару, дзе знаходзіцца вобраз Маці Божай Częstochowskiej. Ясная гора, таму што Марыя ёсць. Хоць чорная Мадонна, але яна сіяе światłom. Światłom Bożej lubowi, światłom Bożej mądrości, światłom Bożej opieki nad nami. I tamu gora, tak, monastyr, klasztor i bazylika, kościół i kaplica, w jakiej znajduje obraz, jest na górze. Jest na górze. I to jest krepaść. Tak rozbudowany klasztor, że on po dzisiejszy dzień zastali się jego ściany krepaści, wielizarne ściany. Kiedy tam podnieść, trzeba iść pod górku, podjeżdżać można pod samej klasztor. Ale kiedy idziemy nawet paru kroków, 200 metrów, tak, to baczymy, że my idziemy krychu pod górku, podymajemy się jeszcze. A kiedy zejdziemy na już w samą krepaść, jeszcze nie w kościół, jeszcze nie do Maci Bożej, do kaplicy, ale w ogóle na tę krepaść, to tam jest miejsce, gdzie normalno ogromne ściany, tak, nawet pod ukłonem, nie prama. I wnizu, gdzie kiedyś była woda, jaka tak samo przeszkadzała napadać, tak, wnizu stajać na wielkiej takich podjomach krzyżowy szlak. Tam 14 stacji wokół, literalnie wokół tej krepaści, tego klasztoru. I to wszystko pielgrzymy dobra pamiętają. Ja tak samo z dzieciństwa. I wszyscy, kto był u Częstochowie. Pierwszym czynem to idą do Maci Bożej pokłonić jej. A u mnie tam jest u was taki obraz z sukienka i Maci Bożej przychodzi. U mnie больше oryginalny. Jest rysunek, obrazik Maci Bożej Częstochowskiej, jak i już bez sukienki, taki jakim on naprawdę jest. Namalowany od początku. Namalowany od początku, jednoczasowo, a teraz wielmi często, тому że ludzie dziękują Maryi, тому że ludzie przynoszą, to nazywa się votum, znaczy dary wdzięczności za cud. Cudodziejny obraz, wielmi cudodziejny. Ludzie przynoszą to i z tych bogactwa ziemnych artysty wielkie, mastaki robią te sukienki, jak my baczymy na tym drugim obrazie, jaki przed nami, przed kamerą. Sukienki Maci Boże, ja nie pamiętam, koliki ona ich ma, no liczył jak minimum 5. 5 różnych, tak? Tylko nam nawet nie ujawić, że te sukienki zrobione z czystego złota, zrobione z różnych wielmi drogocennych kamieniów, tak? Szlachetnych kamieniów. To sama sukienka, to takie bogactwo materialne, ale ludzie przenoszą na duchowne. Ja chcę odwdzięczyć Maryi. Ja chcę podziękować jej za dopomogę, za cud, nawet ozdrowienia, nawet fizycznego ozdrowienia, co świadczyć, kiedy my wejdziemy do kaplicy Maci Bożej, już zejdziemy tam, dopuścimy z tych z krzyżowego szlachu, tam z tej krepaści, z murów, tak, pójdziemy do kaplicy, to na ścianach z prawa, z lewa wyraźnie widno kastyli, wyraźnie widno różne inne znaki, że człowiek przyszedł chory, no kastyli znaczy paralizowany. Jest tak samo takie tabliczki ciekawe, ja już z dzieciństwa to się baczył, sam swoimi oczyma, srebrna tabliczka, i w oczy takie w tej tabliczce, tak jakby ludzkie, znaczyć, komu to Maci Boża wiernuła wzrok. I człowiek, jak wdzięczność, zakazał srebrną tabliczku z oczyma. I ja dał Maci Bożej szmat, tam nie sotni, tysiące tych darów, tysiące.
tam u kaplicy Maci Bożej nie tylko, bo jeszcze jest muzej, tam po tej kropości, w tym monastery, tam no nie ujawić, там треба być prosto, tam trzeba poglądać to все. Канешне, мы спадзяёмся, што тых, хто нас пачуюць, некалі трапіць, але або можа ўжо былі і ўзгадаюць. Так, зараз менавіта ў гэты дзень, а мы вернемся да пачатку. Калі абраз Маці Божай Чэнстахоўскай увогуле з'явіўся на тэрыторыі Польшчы? Ciekawa rzecz, w dokumentach, jakie znaleźli się u klasztory u Częstochowie, tam na Jasnej Gary, w dokumentach jest na latyńskiej mowie nadpis, że ten obraz, dokument pochodzić z XIV stulecia, albo początek XV. I tam napisane konkretnie, że ten obraz Maci Bożej, no, trzeba сказать, napisane, narysowane, to nie to, tak? Uwaga, świętym łukoju na stole, to doska stała, stołu, przy jakim w Nazarecie siedziała święta ziemia. Znaczy, Maci Boża, Jezus maleńki, tam chłopczyk i święty Józef. Tak napisane po łacinie, na latyńskiej mowie. Ale to tak, niechaj sporać uczone. Tak? Wiedajem, że zjawił się on konkretnie na Jasnej Gary u Częstochowie w 1382 roku. Больше, чем 600 годов тому. Ровно. 1382 год. Jakim czynem ją zjawił się? I tu już dokumenty jest średniowiekowe konkretne. Władysław Opolczyk, znaczy kniaź Opola, goroda Opole. No, średniowiekowi lubili tam napadać jedni na drugich, aby wziąć zdobyczu jakąś sobie, tak? I Władysław Opolczyk był jak raz na Rusi Kijowskiej. Kijewska Ruś, to Kijów, tam do Dniepra, скажем tak, tak? I wojował tam sobie. I podczas tych всього wojowania obraz, jaki przyszł, кажуть, z Konstantynopola na Ruś Kijowską, podarowany patriarchej Konstantynopola dla kniazia Rusi Kijowskiej, Lwa. Jak raz Lew, kniaź Rusi był i on otrzymał, jemu tak spodobało się, on był tam w Konstantynopoli, malił się przed tym obrazem i wielmi poprosił, aby jemu podarowali na Rusi. Podarowali i on przywiózł. I on był w kaplicy. Później, kiedy zaczęli się tam już wojny, niespokój, schowali obraz. I Władysław Opolczyk, jaki, no, teraz to Śląsk u Polszczy, jaki był tam wojował, znajszł. I on сказал, bierу. I ciekawa rzecz, tak każe rozkaz, jest historyczny rozkaz. Ciekawa rzecz, że kiedy położył na woz obraz, woz nie chciał dwinąć się z miejsca. Konie zapragli, paru koniej, no jak zwyczajno. Nijak, koni, no zdrowe, normalnie, ni szaga nie mogli zrobić, pociągnąć, taką ciężkość. Drugą paru, 4 konia, 2 pary, nie ciągnąć, 3 pary, nie ciągnąć. Kniaź był pobożny, bo wtedy w średniowiekowie nie istniało niepobożnych ludzi. Prosto nie istniało. To nam zdaje się, że jak ja patrzył kiedyś, śmieję się, bo ktoś ci mnie rozkazywał z parafian, że to patrzył od swoich siabrów na jakimś ci tam kooperatywie Nowego Goda, Bożego Narodzenia, spytał się ktoś ci tam, naszą parafianku czy parafianina, a co? Ty w XXI wieku jeszcze wierzysz w Boga? Takie pytanie. No.
то я хочу сказаць, што вот сярэдневяковье, калі б хтосьці не верыў, То Ты- гэта было дзіва. то это быў дзіва над дзіва. Вельмі велізарнае дзіва. І князя, каралі, цары абсолютно все верылі. Не было ні аднаго неверуючого. І ён веруючы, што зрабіць? Памаліўся і сказаў да абраза. Да абраза так сказаў: Маці Божая, если ты позволишь, каб я цябе забраў да сябе, я цябе пабудую касцёл. Спецыяльна для цябе, капліцу, касцёл. І тут же коні двинуліся. Без праблем. І калі ехалі далей, даехалі до месца Яснай гары. Гісторыя паўтараецца. Заехалі, бо дарога до Ополя ровно 100 кілометраў з Częstochowy. Засталася ім. А якраз з усходу потрапілі на гэта месца. І ровно 100 кілометраў. І Владислав Опольчык і прыехалі, там аддахнулі яшчэ 100 кілометраў, недалёка уже додому. Там. І коні знов не можуть двинуть образа. І б'ють їх, і помагають, і толкають, а воз образом нікуди. І там був дерев'яний костюм. Побач, недалёка. І Владислав Опольчык каже: занесіть пакуль што в костюм гэты, а пазней убачым. І занеслі. І гэтым касцёл драўляны пазней паўстаў. І гэты касцёл перадаў айцам Паўлінам. Увага, цікава рэч таксама. Бо калі у наш час цяперашні мы кажам пра айцоў Паўлінаў, якія ёсць куштошамі санктуарыя Маці Божай Częstochowskiej з Яснай гары, мы думаем толькі, што гэты орден манаскі, што яны з Польшчы толькі, заўсёды в Польшчы. А тут цікава рэч. В 14 стагоддзі, вось тады, калі в 1382 годзе абраз прыйшоў, хутка Владислав Опольчык запрасіў айцоў Паўлінаў, гэтых, яны пустэльнікі, адшэльнікі, запрасіў, каб яны апекаваліся там на Яснай гары абразом з Венгрыі. І уяўляеце, першыя монахи былі з Венгрыі. Далёка не палякі, разумееце? Што нам там здаецца, што Польша. Не. І гэтыя венгерскія Паўліны, яны ўсё аснавалі. Яны далі ўсяму пачатак. І атрымалі ад пробушча касцёл і парафію. І там нават ёсць дакумент, што такой-то пробушч перадае на векі вечныя айцам Паўлінам вось гэты касцёл з абразом. Так, всё культурна, всё прыхожа. Яны взялі. Ну, гісторыя пазней абраза, ведаем, была рознай. Хусыты яго парубалі, татары яго рубалі. На шчаце Маці Божай, на правай шчаце, ёсць такія рысы, выдзеленыя, часцяком іх нават пазалотаю выдзяляюць на малюнках, або яны чорным пазначаныя. О, добра. Што гэта? Добра кажаце, тут на гэтай маёй іконцы яны пазалотай выдзелены, две рысы, там чётка видно. Бліжэй можна, да. А, так, то каб маглі мы прыглядзецца, две рысы залатыя якраз тут на гэтым абразе, на гэтай іконцы. Што гэта? Гэта вось тады, калі хусыты напалі. Яны былі пратэстантамі такімі, як бы так, да? І таксама цікавая гісторыя. Ай, то людская завісць, людская скваплівасць, каб мець грошы, каб быць багатым, каб на нічом просто украсці ўсё, грабіць, так. І гэтыя хусыты, цікавая рэч, яны былі запрошаны. Давайте нападём якімсьці там шляхтой польскай. Прадстаўляеце? Сваі напалі ў прынцыпе. Не,
Такие межособовые войны. Да. Nie czeskie husyty, bo z Czech Jany przyszli, niedaleko im tam. A zaprosił ich jakiś czy tam szlachcic, czy magnat, jaki każe, tam złota mają, tam cztotworna ikona, ludzie przynosić dary, ludzie przynosić tej wotum, tak, wdzięczności, to możemy zaraботać. I Maci Bożeja, i Jany napali grabić klasztor. Оказалось, что в кляшторі цілком не було так много багатства. Просто не було чого там краще. Byli kielichy, byli monstranci, byli tam jakieś odzienie światarskie, tam pobrali to все, pozabierali, a za złości, prosto ludzkiej złości. Jany nie przyjmają Maci Bożej tak samo. Porubali, w bukvalnym smyśle porubali obraz. I tak porubali, że właśnie na lice Maci Bożej właśnie te rysy, to od miecza. I kiedy robili jakby restaurację obraza, on był później odrestaurowany, restauracja obraza, okazało się, że no amal nie da zamalować, nie kłałaś kraska na te rany. Tak jakby Maci Bożeja chciała sama zostać u tym obrazie poranionej. Dla nas tak po Bożemu to wielmi ważne. Потому что Maci Bożeja bliska do naszych bied. Rozumiecie? Jana w tym obrazie pokazuje, jak gladzi. Ja tak samo mają rany. Jak tak samo jakby Jana nie jest Maci Bożej bolesnej. Ale ból naszą ludzką wiedaje. I już dwie rysy, raz, dwa, tak z wierchu wniz, i jedna jeszcze przesiekaje tak w popierek lico. A proże tych troch, najbardziej bacznych, kiedy przyglądać na to oryginał, albo ktoś ma dobrą kopię, z tych troch jeszcze jest 6 na szyi Maryi. Tak samo. Jany prosto, warwarska. Jakby rubali szablami ten obraz, ale jakby tak chcieli głowę odrezać. I jeszcze 6 porezał na szyi. Ale obraz został się. Jego odrestaurowali. Nawet restauracja była aż zanadto, кажуть, uczony, mastaki zanadto rupliwej, bo zamiast tego, co było pod saprawdy, to tu lilejki na oryginale, ta lilia, jej nie było. Obraz gdzieś pochodzić, кажуть, w 800-godzie. Gdzieś tak. Już po naucznemu, kiedy tak poglądać, to gdzieś z 800-godzia. Choć Częstochowo przyszedł w 1382 godzie. Nie on, uczone кажуть, on nie se tego stała Maci Bożej, tak, nie na tym stole był narysowany, napisane, ale święty mu i tym bolej, скорее всего nie, no tym nie mniejsz, to świętoje, tym nie mniejsze, to Bożeje. No i zwyczajno, nie było tej lilei, to andegaweńska lileja, andegaweńska, to był ród magnatów, arystokraci, królewski. I w ten czas, jak raz zdaється, w 17 czy w 18 godzie, kiedy odnowlali, to jeszcze dorysowali te lilei, że my tu тоже ruku swoją pokiniem, tak? No i tak sioniesz, już pokinuli, tak sionieszli widność tego obraza Maci Bożej. Zobaczycie, tu oryginalny zielony cwiet, tak. Zielony kolor. Wiecie czemu? Czemu? Zielony kolor to Duch Święty. Maryja pełna łaski. My tak każemy, anioł skazał, witaj Maryja, pełna łaski. Znaczy pełna Ducha Świętego. Ja tam widzicie, ten Duch Święty, присутność Ducha Świętego wokół Maryi. I on постоянно z niej. To tak samo ważne, wiedzieć, umieć czytać ikony, скажем tak. I tu про это хотел сказать. Я наполняю łaski. Ja na mojej Ducha Świętego. Ducha, jaki jest ucieszalnik, jaki daje radość, moc swoją.
так вось і таму гэтыя рысы, таму чорная Мадонна. Так, да, яшчэ Цікава. одна назва. Чаму? Вось, Чарна Мадонна. Чорная Мадонна. Глядзіце, абраз в цілому цёмний, так? Але цікава рэч. Ён не цёмний, таму што яго такім нарисавалі. У Марыі лицо і у Єзуса было светлым, ну, звычайным. Так? А чому став цёмным? Потому что с 1382 года люди приходили до Маці Божай, приходили до маленькой каплицы, в принципе. Ну, коли хтось był w Częstochowie, to można ubачить велизарний костюл, гэту базилику, якая заходишь, она аж дых так задерживается. Величь этой базилики. А позднее идешь до каплицы Маці Божай, а каплица, если сравнять с базиликой, это цалком невеличкое место, честно. А если коли еще пилигримы пройдут, то в ogóle не поместится. И она заўсёды там была. Дыхание людские, так? Пар, пот. И najważniejsze, świeczki, jakie kopciać. Rozumiecie? Najważniejsze. I гэтыя свечы, які копцілі, закопцілі весь абраз. Калі, здаецца, не памятаю, ну, напэўно, в 20 стагоддзі. В 20 стагоддзі рабілі таксама маленькую рэстаўрацыю гэтага абраза, то заўважылі, там сажы было паўсантыметра амаль. Трэба было деликатно всю эту сажу снимать. И коли снимали с лица так само, ну, лечь там еще было видно, столько этих свечей, потом пот, значит, влага, да, это все сделало так, что прилипало, так, вельми просто. И коли это отлепляли, отклеили, ну, так скажем, да, чистили, оказалось, что уже нельзя вернуть белый колор, ну, ясный, если не белый, то ясный, колор лица Jezusa i Maryi i wyrішено оставляємо. Почистили все так добре, але так як ось не будемо замальовувати наново, як зробити білим. Так сказали прихожі. І цікаво, наші місіонери цей образ, звичайно, брали з собою, беруть до Африки. Африканці, наша Маці. Одразу, ось наша, да? Африканська, темна, як ми. І тому гэты образ, ён не тільки в Częstochowie, чи в Європі знаний, чи в Білорусі, ён вядомий так само і в Африці. І вельми люблять його африканці. То образ Маці Божої Częstochowskiej. Які яшчэ цікавыя гісторыі або факты вы чулі, звязаныя з гэтым абразом? Ведаеце, вельмі цікава рэч, што Częstochowa зараз у свеце адной з самых вялікіх санктуарый, якія наведваюць вернікі. Самых в свеце лічыцца. І цікава, асабліва праз Яна Павла, святога Яна Павла Великага, увесь свет пазнаў Częstochowę. Tam było suświetne spotkanie młodzi w 1991 roku. Jeszcze Jan Paweł Wielki tam był. I uwilajcie, больше za 1 milion młodzi tam na tej płoszczy przed tej krepością. Tam wielizarna płoszcz, wielizarna aleja. Wszystko zabite. Wszystko tam. Больше 1 miliona. I wieczorem, zdaється, to było 14 żniwnia i dniom 15 żniwnia. Tam nie zejście, w ogóle nie zejście. Sustrzecza z papą, potem następnego dnia malitwa. To było coś takiego, że i wесь świat poznał. Сегодня кажуть, że każdy rok u Częstochowu приїжджає або приходить, ну, якимось чином, навідує образ в год від 1 мільйона до 2 мільйонів людей. Вот. Ну, коли розділимо на 365 днів, в середньому, там уже полічте самі, кольки народа в
день в один день проходить. Звичайно, весной, летом, осенью намного больше, но зимой так само есть люди. Коли не заедете в Częstochowу, Jasną Гору, заўсёды люди. Особливо, и тут такая особливость, одиная, неповторная. Кожный день у 21:00 wieczory есть, называется на польskiej mowie apel jasnogórski. Это значит построение, jak w armii. No, nie soldatów, ale построение народа перед образом Маці Божej. I na гэты apel заўсёды есть полная каплица. I гэта неважно, яка пора года. І люди ідуть на построєння перед своєю, як кажуть, гетманом своїм, королевою своєю. Ми тут, ми твой народ, ми з тобою молимося. Ну і гэта передається праз телебачення, праз радіо. Можна гэта пачуць, можна єднатися, молитися, можна убачить і праз інтернет, і YouTube, і всякі там медіа передають кожний день, 15-20 хвілін гэтай супольнай малітвы ўсяго народа. І гэта рассылаецца на ўвесь свет. Это не толькі, што в Польшчы, але в любом кутку свету можна глядзець, можна чуць, можна удзельнічаць, калі ёсць гэтая малітва. Пра пілігрымаў яшчэ хачу сказаць. Пешкі, я тут падрыхтаваўся, у гэтым годзе з 24 красавіка. Ужо першая пілігрымка прыйшла пешкі 24 красавіка. По 14 жніўня, значит, гэтага месяца, пешкі прыйшло 163 пілігрымкі. Пілігрымкі. 100. В гэтым годзе, кажам, так? Што правышыło прошлый год, напрыклад. А у іх удзельнічало больш за пешкі 70 тысяч вернікаў. Больш за 70 тысяч. Пешкі 70 тысяч людзей ідзе. З розных куткоў Польшчы. З усёй Польшчы. З усёй, абсолютно з усёй Польшчы. Вельмі цікава есть таксама, едуць таксама на раверах. В пілігрымках ідуць, з самай Варшавы, напрыклад, столицы Польшчы, ідуць там каля 200 кілометраў, ідзе 5 або 6 пілігрымак. Розных, не супольна. Кожна пілігрымка мае сваю групу і так далей. Так? Толькі з Варшавы, з аднаго горада, 5 пілігрымаў. Пілігрымак до Маці Божej. Ёсць таксама, напрыклад, жаўнерская пілігрымка, дзе толькі салдаты ідуць. Ідуць до сваёй каралевы, до сваёй хетманкі, паклоніцца ёй. Так і цікава. Пешкі. Мы кажам пра пешкі. В цэлым гэта ад 1 мільёна до 2 в год людзей. Але пешкі больш за 70 тысяч пілігрымаў, людзей. І што вельмі цікава, найбольшая пілігрымка гэта з такого горада, які называецца Радом. Ёсць такі горад у Польшчы, горад Радом. І я там прачытаў, што з гэтай пілігрымкі, радомская пілігрымка, у гэтым годзе радомская шла 48 раз. 48 уже гадоў ходзяць яны. І яны уже многія годы на першым месцы, што іх ідзе найбольш. У адной пілігрымкі радомскай прыйшло на Ясную гору 8705 чалавек. В одной пілігрымкі, уяўляеце? 8705 чалавек. Як я прачытаў, 30% гэтых пілігрымаў гэта былі дзеці, значыць, до 18 году жыцця. 30%. І гэта зазначылі в медіях, што узрастае
колькость pielgrzymów siemiejnych, bo dzieci same nie szli. Dzieci szli z mamą, z tatą, z dziaduszką, z babuszką. I ciekawe, do Maci Bożej jakby tak idуть уже теперь больше и больше семьями, z dziećmi. I ta pielgrzymka radomska, no jeżeli to 30%, to amal 1/3, to z 8,800, to 2,5, może 3,000 dzieci tam szło. Mam ciężko ujawić, mnie też ciężko ujawić. Jak te dzieci tam wytrzymali, nawet kiedy jemu tam 15 lat, haj będzie. Ale tam nie tylko takie, i w kalaskach, i procze tam, to druga, to była 46 krakowska, 5700 na drugim miejscu po kolkości ludzi w tym godzie, w 26 godzie. Trzecie miejsce zajmuje warszawska, ale tu wielmi ciekawe, warszawska pielgrzymka Hołownaja, jaka szła pieszki do Częstochowy, jakby joleć, który raz. Ja nie ujawляю. Prosto ja, kiedy przeczytał, ja wiedział, że to Warszawa na pierwszym miejscu, po kolkości razów, z kolkich ładów jany idą. No ja nie wiedział, soty. 315. 315 ładów jany chodzą pieszki do Częstochowy. Nie ujawić. Rozumiecie? I w tej pielgrzymce, Hołownej pielgrzymce warszawskiej, a proszę, jak wam kazał, 5 albo 6 jeszcze idzie, i szło 4600 człowiek. 315. Tak właśnie, sława Bogu, że ludzi chodzą, że ludzi zainteresowani. I my tak samo chodzimy w Bucław. I to wielmi dobra. I dziękować Bogu. że mają taką możliwość, że my możemy chodzić do Matki Bożej. To wielmi wielki dar Maryi, ja by tak сказал. To ona nas zaprasza do siebie. Ojciec Piotr, da. a wy bywacie u Częstochowie i na koliki często? Ja narodził się, już wam kazał, niedaleko, 100 kilometrów od Częstochowy. I wiecie, tak na moje szczęście autostrada autobanu do mojego choroda pobudowali pas Częstochowu. Pobacz, zwyczajno, tak? Minaje город, ale wielmi blisko. To ja mogę сказать, ja w Częstochowie bywają może i do 10 razy w rok. Teraz nawet ja кажу про ten czas, tak? I nie zabudu taki jeszcze period z mojego życia, kiedy ja był w 8 klasie, zakończył tę szkołę naczelną w Polsce. Tak był porядок taki, że do 8 klasa, a potem 4 lata liceja, średniej szkoły. Kiedy ja był w 8 klasie, to ja każdy tydzień jeździł do Częstochowy. W sobotę u nas już był wychodny. Ja sadził się na autobus ranicej, jechał do Częstochowy, tam 2 godziny, 2,5 godziny nawet jechał autobus. Jechał do Częstochowy, pobył tam wieś dzień i nazad do domu wieczorem. I każdy tydzień, to ja może w 8 klasie w Częstochowie był raz 50, 100, jeśli tak. Na koliki ja pamiętam, że mnie tak Macie Boża wielmi ciągnęła do siebie, wtedy wielmi chciałoś. I raz w życiu, przyznaję się, szedł pieszki do Maci Bożej Częstochowskiej. Pielgrzymka, jaką sam zorganizował. I szło nas 4. Kiedy my zakończyli atestat, zakończyli średnią szkołę, nam było już 19 lat, my zakończyli i na opoczny kurs, na 4. kursie, kiedy my już rychtowali się tam do egzaminu, żeby zdać i tak dalej, ja objawił swoim siabram na stady u naszym kursie było tylko 15 człowiek, ta niżejsza seminaria duchowna, objawił, kto chce, ja organizuję po zakończenia, kiedy nam już atestat dадуть, pieszą pielgrzymkę z naszej szkoły do Częstochowy, to krychu больше za 400 kilometrów, 9 dni my szli. I nas 4 wyszło z naszej szkoły, tam gdzie my uczyli się, gdzie my żyli, 4 lata, wyszliśmy i poszli do Częstochowy. I wielmi ciekawa pielgrzymka, bo my szli
Пешкі, нічого не мелі падрыхтоване, просто 4 юнака ідзе... У сутанах былі? Не, тады яшчэ сутанаў нам не далі. На шведску, як просто хлопцы, юнакі з вялікімі наплечнікамі, рюкзакі огромные. Может, памятаете, такие были с стеллажем, с таким металлические. Там. Я памятаю. Но вы памятаете. Для некоторых это не уявить. Но были такие. И эти наплечники, рюкзаки, они были выше за нас, еще на полметра, не меньше, так? И мы такие, что мы шли без подрыхтовки, в сенсе, то мы все ежу, всю в рюкзаки, оденье, все с собой, так? Ale nas prymali veľmi dobre po dorozie. Pamiętają, maszyny spełniali się. A może was podkinąć, chłopcy? Nie, my pieszki do Częstochowy. My nie chcemy na maszynie. Gdzież wy noczyli? Nocowali? Noczki gdzie? Da. Gdzie popałeś? Przeważnie stuczaliś do księdzów tam. Один z naszych miał w jakimś gorodzie swoich znajomych. To my u jego znajomych nocowali 4 chłopca. Один raz ksiądz każe nam, no idziecie sobie tam. No a tam było co? Tam było zał dla katechezy, ławki takie, gdzie dzieci uczyli się i studia. Niczego больше, ніякого матраса, нічого. То ми там якось так склали це все, да, і легли так. Молодость, слухайте, Гэта ж для маладых нашых слухачоў і гледачоў, гэта ж вы разумееце, што гэта даінтэрнэтныя часы, калі людзі ішлі па папяровай мапе і без мабільных тэлефонаў. А мы нават без мапы, таму што нават без мапы яны ішлі. Адзін з нас ведаў, як ісці больш-менш, з якога горада до якога горада. Ён ведаў, ён добра нас веў. Па дарожных знаках проста ішлі. В прынцыпе так, можна так сказаць. І дайшлі. Pamiętaję, kiedy my dojszli do Częstochowy, той, który chodził częściej, a my pierwszy raz, troich pierwszy raz, a jeden z nas był częściej chodził. To ja mówię, taki obyczaj, że przed tymi ścianami tej krepaści, tam gdzie jest wiadomo, że tam Macie Bożeja, trzeba paść na lico tak przed Maryją, no jeszcze na ulicy, daleko, jeszcze no nie daleko, ale przed samej krepaścią, na trawie. Trzeba leżeć krzyżom, albo tak, ruki rozłożyć, tak? No i my z tymi naplecznikami, jak my szli, a w ten dzień, a później dzień deszcz poszedł. I my szli, prawda, niewielki, ale deszcz, все равно, i on постоянно tak kapał z niebies, tak? Такой. No i co? No i my przyszli, mokre, krychu tam, zmuczone. No i on każe, trzeba legczy na ziemię. Legli my na ziemię. I my leżymy na ziemi, na mokrej ziemi, na mokrej trawie. Nam to nie przeszkadzało. My przyszli do Maci Bożej. Nam wtedy było more po kolana, słuchajcie. My radowali się, że my dojszli. Ale nie zabudą, my leżymy. A tam w Częstochowie to lata było, pełno ludzi. Pomimo deszcza, nikt nie boi się. I tam na wierchu, na tej krepaści, na tych murach, оборонных муров, елизарных. Они ведают метров 20 этим муром, чи больше, не ведаю. Чуем голоса людей, які там зверху глядять на нас. Чуем голоса. Эй, гляди, что это? Может, заслабли? Пьяные, кто будет валяться на земле? А my to już czuli, bo niesie prosto, rozumiecie? Woda niesie dobra głos. My leżeli, malili się i śmiali się tam jednoczasowo. Tak, to wszystko dobra. Maci Bożeja Częstochowska, tak. Wielmi raduję się, że tam radził się, że u Maci Bożej, pobacz ja je, i mógł usio życio, praktyczne usio życio, być tam w tym sanktuarii, kiedy tylko zachciał. A jeszcze najdłuższe trasy, jeszcze chcę сказать. Скажите. Bo to tak samo ciekawa. Kolki kilometrów najdłuższe? Najdłuższe idzie z archidiecezji szczecińsko-kamieńskiej, tak nazywa się, i grupa z takiego gorodka, nie gorod wielki, z Pustkowa, i one przechodzą
643 кілометра і 600 метрів. Навіть 643 пешки. Колькі дзён яны ідуць? А 10-20 дзён, 10 так. Наколькі я ведаю так. А другая по кілометражу z Świnoujście jest taki gór, tak samo za Szczecinem, jeszcze dalej. I tam 633 km i 700 metrów, nawet tak liczyć. A Hel, gdzie tam koło Gdańska, to jaka taka za Gdańską, to idуть, pokonane, проходять 640 kilometrów. No, больше 600 kilometrów takie pielgrzymki. Suwałk, to za Białostokiem, wyższe jeszcze. Pielgrzymka idzie 560 kilometrów. To te pielgrzymki, one idą, no, absolutnie z usioj Polski praktycznie. Liczyться wielkim honorem i szczęściem, że możemy organizować pielgrzymkę ze swojego gорода. Tak? A wielkim pozor, no nieszczęście, hańba, że byli pielgrzymki, a przestali być. Wiecie, kiedy był, w Europie był COVID, tak zwany, gryp, ja lubię kazać, prosto gryp taki. Wtedy nie można było iść pielgrzymki. I gdzieś 2 lata, 20 od 21 nie można było, bo typa COVID, typa gryp. Ludzie szli cichaczą, po lesam, po polям, w bukvalnym smyśle, nie w takiej ilości. I już после COVID думали все, koniec pielgrzymkam. Aj, bieda, jak nas podsiekli tym COVID-em. Nie będzie больше pielgrzymek. I uważajcie, każdy rok после COVID-a увеличивается колькость pielgrzymów. U tym rodzie już больше, niż u proszym rodzie. W proszym rodzie było больше, niż w 24 rodzie i tak dalej. Każdy rok больше i больше ludzi. A kiedy сказать, że na przykład ta Radomska 30% dzieci, to te dzieci pójdą przez rok, przez 2, przez 10, przez 20. One pójdą 100%. Tak że Macie Boże przyciąga je, потому что ona zaprawdna, i ona lubi nas. I dobrze, że my chodzimy w Bucław, i dobrze, że my chodzimy jeszcze w inne miejsca, czy jeździmy w Ostróju Bramu, każdy z nas wie tak samo. I trzeba pamiętać, i trzeba jeździć. Усім raju pobywać choć raz u życiu w Częstochowie. Tak jak obowiązkowo, to w ogóle trzeba być każdemu katoliku choć raz u życiu w Bucławie, ale w szkale jak minimum każdy chod raz. Jak minimum, ja każę. Częściej można jeździć. I trzeba było. Ale tak samo i raz u życiu w Częstochowie. Tak jak raz u życiu trzeba być u Rymie. Raz u życiu, daj Boże, trzeba być u Palestynie, na świętej ziemi. To dla nas, chrześcijan, miejsce osobliwe. A kiedy otrzymacie jeszcze do innych sanktuariów, Lourdes, Fatima, Guadalupe. O, ja był w Guadalupe, to w ogóle nie ma. O, to сказка. I to będzie temą, może być niekoli naszej nowej rozmowy. 12 śnieżnia Maci Bożej Guadalupskiej. A właśnie my już was zapraszamy czekać naszych następnych wypusków. No a сегодня, дорогие słuchacze i глядачи, my jeszcze raz wіншуємо усіх вас z tym światem. Усіх нас. Bo my все наши продки, деды, прадеды, так само и из наших земель ходили до Częstochowy. Ходили, я ведаю, не одной чечу от наших людей, от наших парафіян із вьосок. А мой дід пішов до Częstochowy, ojciec Piotr. Jeszcze tam w 1920, tam jakimś czy 30 jakimś годі chodził, tak, już pamiątka i pokazywają. Дякую, великий отец Петр, за ваш пяшчотны такі аповед з любов'ю і шчирай такой верай да Маці Божай для нас усіх сёння. Са святам! Дякую.
Wielkie dziękuj, ale to nasze świat, wszystkich nas. I chcę wszystkich powiększować, bo macie u nas jedna, Maryja, w różnych wyjawach. Nieważne, jaka jest ta wyjawa, w pryncypie. Tak, no, jakimś tym sposobem Maryja jakby przysutniczaje больше w tej wyjawie, czy w tej, ale ja nieważne je dla nas wszystkich. I winszuję was. I dobra, że molimy się do Maci Bożej, prosy jej zastępnictwa. I mądry człowiek, jaki szanuje swoją mamę. Szanuje prosto. I tak jak mnogie nosić fotografię żonki, dzieci w kaszylkie, a mnogie tak samo nosić fotografię baćków, osobliwo mamy. Boś moja mama zrazu pokazuje. Teraz już w telefonach, kiedyś to było w koszylkach prosto. Takie zawsiody mają swoją mamą niebiesną. Ciech to będzie w wyjawie bucławskiej, czy częstochowskiej, czy białaniczskiej, czy kongregackiej u Grodna. To однолькова одна i ta sama mama. I temu szanuję, temu raduję się i niechaj radość napełniaje serce u was wszystkich. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. O pozwól, czarna Madonno, w ramiona Twoje się skryć.